Anneler, bu doğal antibiyotik tarifi özellikle sizin için, çünkü çocuklar bunu bayıla bayıla içiyor. Hastalanmadan önce, hastalanırken, hastalandıktan sonra günlük çocuklara bir kaşık şat olarak verirseniz gerçekten evinize hastalığın girmediğini göreceksiniz. Bunu evinizden eksik etmeyin hanımlar. Gerçekten ilk böyle bakıldığı zaman tadı çok kötüymüş gibi geliyor ama inanılmaz lezzetli bir tadı var. Dediğim gibi günlük şat olarak da tüketebilirsiniz. O da sizin cilt sağlığınıza ve iç sağlığınıza iyi gelecektir. Bu videoyu kaydedip beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum.